Tere! Tänases saates räägime tulemüürist ja turvalisest kontoritööst. Ja minu tänaseks vestluspartneriks on kliendilahenduste müügijuht Heiko. Heiko, räägi siis palun, miks IT-turvalisus tänapäeval nii suures fookuses on ja miks see oluline on? Me ei räägiks ilmselt sellest täna, kui see aasta ei oleks olnud nii-öelda märgiline. Selles vaates, et meil on ka Eestis, mitte enam ainult maailmas, väga palju intsidente, kus lunavara ei vali enam nii-öelda vastast, vaid vaatabki, et on ta siis perearstikeskus, on ta siis ehitussektor, aga tõepoolest krüpteeritakse juba väga väärtuslikke faile ja küsitakse sellest juba raha. IT ei ole enam ammu, ei Eestis ega maailmas, ainult arvutid, kus koostatakse tekstifaile. IT on läinud pilve, on kolinud virtuaalmaailma ning see nõuab tänapäeva ettevõtetelt juba täiendavat võrguturvalisele panustamist. Väiksemad ja keskmised Eesti ettevõtted ilmselgelt on sellega täna mures ja on endale valinud partnerid, kes nende eest selles maailmas paremini orienteeruksid ja IT üle võtaksid. Aga võib-olla siis sa kohe nimetadki, et millised teenused või lahendused siis aitavad seda IT-turvalisust ettevõtetel tõsta? Tõmmaksin siin kohal paralleeli inimeste endi kodudega. Et koduvalve on tegelikult, ma arvan, et üsna tavaline asi inimestel. Sellega tahetakse hoida eemal nii-öelda siis kurikaelu. IT-mõistes on tegemist viirusetõrjega. Selleks, et kui kurikael nüüd üritab sulle koju sisse murda, siis antakse sulle sellest märku, tuleb välja mingi ekipaas ja ütleb, et see on pahalane. Mis sa teed temaga? Mis nüüd, sa siis teed? Kui me siia juurde võtaksime nüüd telija lähenemise, et me ei paku enam nii-öelda passiivset lihtsalt kaitset, vaid me püüame ka proaktiivselt juba läheneda ja selle kurikaela ennem, kui ta jõuab sinu ukse maha murda, nii-öelda kinni napida, siis oleks just kui tegemist naabrivalvega. Et seda meie siis sentraalne viirusetõrje teenus ka tegelikult täna tähendab. Liikudes edasi, siis ollaks enda kodusid kindlustanud, mis on ka mõistlik juhul, kui inimene näiteks peaks ise selle pahalase sisse laskma. Ja see pahalane peaks kaasa võtma vääris asjad ja ütlema, et sa saad need tagasi ainult mingi raha eest. Ja need vääris asjad siis oleks ettevõtte andmed? Ettevõtte andmed, hullemal juhul... Klientide andmed? Klientide andmed, aga ka isiku andmed. Et me teame, et sellest aastast rakendus meil GDPR-i nõue, et ettevõtted peaksid väga tõsiselt sellesse suhtuma. Selle vastu aitab kindlasti, kui ettevõtted enda nii-öelda vara siis kaitseksid ja varundaksid. Varundusteenus ei ole enam kindlasti see, et ma kopeerin mingid failid endale välisele võrgu kettele ja ütlen, et mul on nüüd varundus tehtud. Kui mul nädal lõpus on neid vaja, ma nädal alguses tegin varunduse endal nii-öelda, siis vahepeal on läinud aega mööda ja see võib tähendada mitut tööpäeva just kui tulutud tööd. Telia siin kohal pakub varunduslahendust, kus me ütleme kliendile, et me varundame sinu faili igapäevaselt, sa saad neid taastada kellaajaliselt ja see aitab ettevõtetel kokku hoida aega, mis inimesed peaksid uuesti just kui tööd tegema mingite failide taastamiseks. Sa rääksid arvuti varundusest, varukoopiate tegemisest, et mis on veel need teenused, mis siis tegelikult aitavad ühel ettevõttel siis internetist tulevate ohtude eest oma ettevõtte võrku töötajate seadmeid kaitsta? Et jäigi mainimata nii-öelda üks ja sõike võib-olla kõige kindlam lahendus. Et kui sul viirustõrje on juba olemas, sul on tehtud ka varundus, aga juhtub nüüd ikkagi, et sinu ettevõtte võetakse sihikule ja tehakse nii-öelda sihitud rünnak läbi sinu mingisuguse võrgu nii-öelda augu. Et sellisel hetkel tuleks kindlasti ettevõttel kaaluda, et võtta kasutusele tulemüüriteenus. Tulemüüriteenus sisuliselt tähendab seda, et me anname ette, missugune liiklus on lubatud ja missugune ei ole. Seda saab väga edukalt ettevõtte nii-öelda profiilile personaliseerida
ja see aitab väga paljude rünnakute vastu tegelikult, et hoida ära siis sellised sihitud rünnakud, mis kasutavad ära just nimelt neid turvanõrkusi, mis ettevõtetel täna on. Mm-hmm. Sa nimetsid tulemüüri teenusena. Just. Et tegelikult on mul ka täna võimalik ju osta endale tulemüüri, et miks siis peaks kasutama just nagu teenusena tulemüüri, tulemüüri teenusena, mitte siis lihtsalt seadet ostes ja ise seda paigaldades? Ega seal tegelikult tavakasutaja jaoks ei olegi mingit vahet, ta ju ostab seadme ja paneb selle püsti, võibolla küsib telijalt abi ja palub see ära seadistada. Sellest hetkest mingi ajani on kindlasti kliendi võrka turvalisem, kuid tänapäeva internet areneb nii kiiresti, et tegelikkuses tuleks sellel seadmel pidevalt silma peal hoida ja vaadata, monitoorida seda, kuidas see liiklus seal on, sest väga paljud pahalased nii-öelda maskeerivad ennast täna juba nagu nii-öelda turvaliseks liikluseks. Ja siin kohal saab kindlasti aidata siis teenus seal taga, ehk siis see halduslahendus, mis monitoorib kliendi lahendust, uuendab mingisugust tarkvara seal tulemüüri sees ja tegelikult reageerib ka võimalikele ohtudele juba. Mm-hmm. Ma saan siis aru, et teenusena ma tegelikult saan olla kindel, et nii-öelda minu partner siis jälgib seda, mis mul tegelikult minu töövõrgus toimub ja hoiab ära siis selle nii-öelda halva tegevuse nii-öelda minu töövõrgus siis, et ta annab mulle märku, kui midagi seal siis on nii, et mis ei peaks päris nii olema. Ja see partner näiteks Telia näol, meil on olemas administraatorid, kellel jookseb nii-öelda punane roheline tabel, kui nad näevad punast, nad võtavad kliendiga ühendust, annavad talle teada, mm-hmm. et siuke kahtlane liiklus on, kas see on pigem okei või me peaksime siin mingisuguse eri reegli tegema selle vastu. Aga kui nüüd on olukord, et mul on ettevõttes ka palju töötajaid mm-hmm. ja üha enam siis töötajaid tegelikult ei tööta ainult mitte tavapäraselt kontoris, vaid see töötegemine toimub ka väljaspool kontorit. Et kui nüüd on mul töötajad, kes töötavad siis kontorist väljaspool, et läbi mille või kuidas nemad siis saaksid turvaliselt nii-öelda töövõrku pääseksid ja et see liiklus oleks kontrollitud ja turvaline, et millised lahendused selle jaoks siis on olemas? Selleks on erinevaid vabavaralisi ja tarkvaralisi lahendusi, kuid nende võrgu turvalisel taga on tegelikult väga küsitava väärtusega. Siin kohal tuleb samamoodi mängu see tulemüüri nii-öelda lahendus. Et kliendil on võimalik enda tulemüürist anda nii-öelda õigused ja võimalus siis inimestel ükskõik, kus on maailmas ka ei oleks, enda nii-öelda sisevõrku serverisse ligi pääseda ja teha seda nii-öelda läbi turvakanali. Mm-hmm. Ja see turvakanal on tegelikult sama nii-öelda põhimõttega, nagu oleks nii-öelda pahalane, kes püüab nii-öelda ettevõtte sisevõrku näiteks maja seina tagant siis püüda sisse pääseda. Ehk siis see turvalisus on tagatud mitte ainult nii-öelda tarkvaraliselt, vaid seal taga on tõepoolest nüüd personaliseeritud mingisugused sätted. Mm-hmm. Ma saan aru, et siis on antud kasutajatele õigused, kes siis võivad nii-öelda pääseda selle ettevõtte võrku, et siis saada andmetele ligi. Ja, et me sisuliselt ütleme sellele seadmele, et tema ja tema on okei, kui nad tulevad meie võrku. Ja see määratakse ära siis kas seadme või siis kasutepõhiselt ja kokkuvõttes see väldib väga suurt protsenti võimalika ohte, mis väljaspoolt võiksid sisse tulla. Aga kui nüüd kokku võtta, et mida sa soovitaksid siis igal ettevõttel teha nii-öelda selleks, et enda siis firma turvalisust tõsta, et mis oleks need sinu soovitused? Mina alustaksin kolmest alustalast. Esimene oleks kindlasti mitte ainult viirusetõrje, vaid tegelikult ka aktiivne viirusetõrje. See tähendab seda, et selle viirusetõrje taga on kas minu teenuse pakkuja või lihtsalt mingisugune keskkond, kus ma näen, et missugune on kahtlane liiklus ja missugune on nii-öelda normaalne liiklus. Seda Telia täna pakub, me kasutame sellist viirusetõrje tarkvara nagu ESET. Meil on sellele tsentraalne haldus ja seal taga on tõepoolest administraatorid, kes teevad vahet ajapikku tekkinud mingite logide põhjal, et mis on hea liiklus ja mis on halb liiklus. Ja me saame reageerida ennem, kui see viirus nii-öelda juba aktiveerub. Hmm. Siis teine on kindlasti varunduslahendus. Varunduslahendus ei ole enam lihtsalt mingisugune seade koha peal. On siis passiivne, on aktiivne, kui varundus tehakse. Varundus tuleks kaaluda teha võimalusel majast välja. Ja see ei tähenda nüüd seda, et sa paned enda arvutile selle võrgukette külge, võtad sinna mingid failid peale ja jalutad sellega koju, homme tuled jälle tagasi. Vaid see peab olema süstemaatiline, seal peab taga olema mingisugune loogika, seal peab olema võimalus seda testida. Kas see ühel hetkel, kui ma kõik failid kaotan, kas ma saan neid tegelikult ka taastada?
Ja kolmas, millest me oleme nüüd juba rääkinud, on siis tulemüüri lahendus. Võrku peaks täna juba kaitsma. Võrgu kaitseks ei piisa ainult sellest ruuterist, mis seal ees on. See ei ole tulemüür täna. Seal on küll mingid funksionaalsused, aga tulemüür on väga spetsiifiline võrgu turvalise tagamiseks mõeldud seal. Aga aitäh sulle, Heiko, täna seda teemat rohkem avamast ja ka kliente, ma usun, et harimast läbi selle nii-öelda info, mis sa siin jagasid. Ja järgmine Digitarga saade juba eetris nädala pärast. Aitäh!